Pini Vosik niphai 27 arni Karbi Lo Charli Asong mate KSA Inglongpho aro asahem along KSA Advisor Board Leon Engleng, Bijoy Bey, Philip Taro atum pen kilik mate meiphu chunbang kangvai kapadoji aphuthak pherangke amei kapadopon. Pherangke amei kephapon along kapachinipon ke non kevangji Vosik niphai 29 arni KSA Inglongpho meiphu anghoi lapen kongchunbang anghoi apharman kilik padoponpo. Laso along pini nomination alo jokpontanglo. Sonsi meiphu anghoi apharman kilik kachepateponji along banghini si nomination alo joklo. Thangsing Timung lapen Mirjeng Kro angbongsi meiphu anghoi apharman chedanponpo. Lapen thu kongchunbang anghoi apharman bang kethom abangphu atum nomination alo kejokpon ke Buddho Terang, George Timung, Barnabas Killing atum henlo. Lasi kevangji Vosik niphai 29 arnisi angthek longponpo. Anparta mesen ingsamjin pensi pachunponpo puta Advisor Board atum pen pachinipon. Charli Asong, mate Karbi Student Association Advisory Board pen nelimen Leon Engleng, pen pu ex-president mate non Advisory Board along a member lo, kehai Sir Bijoy Bey, pen pu nelitum along ako advisor inut dochilang, alangli Sir Philip Taro. Nelitum bangkethom pensi la Karbi Lo Charli Asong mate KSA election kapadoji aphan nelitum a board nelitum pensi chariponlo. Si labangso alamthe pensi nanglitum aphan nangkepha nangkephalo lapen nanglitum aphan nangpachinidun kangtung nanglitum a-through pen nelitum KSA klemrapet akorte ingjir atum aphan sitame labangso alamthe nangpeli piji aphansi nanglitum aphan nangchophalo. Si nelitum Karbi Student Association election lake mate meiphu lapen kongchunbang kangvai lake non 29 June 2023 arnisi voting po. Lapen labangso ka-votingji along nelitum voting rights komat matsi kedo ma, lapen a-candidate komat ma, lahai kadokave sitame nelitum along pini an non an nelitum along ready etlo. Lasi nomination ke-file ke padap baji 10 pensi chenglo, baji 9:30 pen, lapen nomination ke-file process tanglo, nelitum scrutiny tanglo, pen non candidate aphan amen sitame nelitum tarampo. Lapen lahai kadokave si pini nanglitum aphan nangphalo. Pen total branch nelitum along voting rights kedoji lake East West Karbi Anglong pangrumpet pen 184 KSA branch do. Lapen kejok longji ke president lapen secretary. Jongsi president abang avedet pen pine alang kesung dokok pulo tangte vice president aphansi, aphan sitame alangli authorized letter pachevan pen alanglitum vote jok longpo. Lapen 184 into 2, president secretary pulo tangte nelitum along 368 a-voters dopo branch along pen. Lapen regional committee nelitum phli do, Bokajan regional, Diphu regional, Howraghat regional lapen Hamren regional committee do. Lapen haladak regional along pen president secretary atumsi vote jok longpo, pen 4 into 2, four regional pen banghini ni pulo tangte itum eight votes longpo, dopo. Lapen itum voting right la-an dopo. Lapen central committee total a-strength mate committee ke itum along 31 members do, including president secretary pen executive member 31 members do, la 31 members ta voting rights dopo. Lapen la total kadokave branch a-committee, regional committee, central committee pen total a-voters nelitum along 407 votes dopo. 407 votes si, voters si vote kejok longji a-right dopo. Lapen nelitum along nomination kelongtang president a-post along mate meiphu along ke Thangsing Timung lapen Mirjeng Kro. Alangtum banghini si president mate Karbi Lo Charli Asong meiphu anghoi aphan alangtum election pen chedanpo. Pen candidate for the post of general secretary mate kongchunbang anghoi along bang athom nelitum along nomination nangfile pen scrutiny kepass tang dolo. Alangli number 1 mate 1 number abangke Budho Terang. Lapen number 2 Barnabas Killing. Lapen number 3 George Timung. Ya korte atum aphanta choro parlo apor pi apot. Nelitum la committee pen candidate kangvai ke lapu henlo. Alanglitum nomination nangjok dun atum aphan anta nelitum pa-fail phedetlo, athema constitution abangke nelitum amendment lo. Amendment lo seta effect abangke pining pen amat kali. La moning pen election pen, lo aphi kedo election pensi effect po pusi, hala pen abangke nelitum constitution strictly mane follow po, hot po, lasi laso aphrang ke nelitum ningkan phli kechok lo tangte, experience chok lo tangte alangtum aphan candidate asonsi nelitum ingvai pondetlo, nomination along pa-fail pon phedetlo. Lasi non ako ke president anghoi along banghini do, lapen secretary along bang kethom do.